¿Quieres saber cómo hacer una fogata en la naturaleza sin fósforos? Te lo explico en 3 sencillos pasos. Paso 1. Busca ramas secas y hojas para hacer una base. Paso 2. Usa piedras para crear un círculo seguro alrededor de la base. Paso 3. Frota 2 palos secos hasta que veas una chispa. Y ahí lo tienes. Una fogata lista para disfrutar. Recuerda siempre apagarla completamente antes de irte.